Вітаю, шановне господарство. Будемо розпочинати нашу урочисту імпрезу. Прошу всіх підрихтуватися до внесення національного стягу. Прошу всіх устати. Унести стяг. Живе Білорусь! Гучить національний гімн Білорусі новими зубшильними родами. Сьогодні ми відзначаємо велику дату у нашій історії. 33 роки тому, 25 жовтня 1991 року, наша країна здобула свою незалежність. Здійснилася мара покоління білорусів. І те, що відбулося, це відбулося дякуючи просто невероятным, неимоверным висилкам переважной меньшости депутатов Верховного Совета 12-го скликания, Народного авангарду, депутатов Белорусского народного фронту «Одрадження», которым удалось силой идеи, силой духу перемогши абсолютную большесть. И вот на мапе Европы з'явилася Республіка Білорусь со своїми національними символами, со стягом і з гербом. І сьогодні ми маємо унікальну можливість послухати про ці події з вуснов непосередніх удільників тих історичних подій, депутатів незалежності Верховного Совету 12-го скликання. І першим я запрошую на сцену старшиню Белорусского народного фронту «Одрадження» Верховного Совету 12-го скликання Зенона Позняка. Добрый день, поважанные сябры, поважанные белорусы. Вітаю вас у этот знакомитый день. І одразу хочу звернути вашу увагу на становище, у яким ми знаходимося, і в яким ми знаходимося уже не 4 роки, а 200 років. Ось зауважте, чому так отримується, що стогоддями ми змагаємося за нашу свободу і незалежність. Двойчы мы здобыли гэтую свободу и незалежность в 18-м годзе и 91-м годзе.
Пасля 18-го года 73 гады под советской коммунистычной оккупацией мы вымушены были марить, змагаться любыми способами за свою волю и свободу. У 91-м году здобыли її. І тепер знову змагаємося. Задумаємося над гэтым. Ці ёсць яшчэ адзін такі народ, які сотні гадоў змагаўся і змагаўся і змагаўся. І я гэта не выпадкова нагадаў, таму што ёсць адна прычына гэтага ўсяго. І пра гэтую прычыну я скажу. У канцы 18-го стагоддзя найвялікшая, наймацнейшая краіна ўсходняй Европы, Вялікае княства Літоўская Рэч Паспалітая, была разорвана паміж Расійскай імперіяй і двума нямецкімі імперіямі. І Еўропа, і руская, расійская імперія не былі зацікаўлены ў існаванні магутнага Вялікага княства Літоўскага Рэчы Паспалітай. І вынік гэтай палітыкі мы страцілі незалежнасць, нас разорвали на часткі. І Польшча, і Украіна, і Беларусь, Літва апынуліся пад расійскім заборам. Польшча яшчэ нямецкая. І вось на працягу ўсяго 19-го стагоддзя ішла барацьба за свабоду. Было 5 паўстанняў, і кожнае паўстанне, якое заканчивалося паражэннем, таму што яго не падтрымлівала Заходняя Еўропа. Ні адно паўстанне не было падтрымлена ў Заходняй Еўропе. Ні адно. Мы былі сам на сам з Ардой. І пасля кожного паўстання сотні тысяч нашай шляхты, наших інсургентаў выселялі ў Сібір, адбіралі маёмасць і гэтак далей. Знішчалі эліту нацыі. І вось 20-е стагоддзе. Тое самае. У 18-м годзе беларусы, беларускі народ, інтэлігенцыя незвычайнымі высілкамі стварылі незалежную дзяржаву і аб'явілі яе незалежнасць. Незалежнасць Беларускай Народнай Рэспублікі. У якіх умовах? У умовах нямецкай акупацыі. Немцы былі супраць, бальшавікі былі супраць, на берасцейскім міры ўсё гэта было прыпечатана, Антанта была супраць. І ў выніку мы аб'явілі незалежнасць. Мы стварылі дзяржаву. Яна праіснавала 9 месяцаў, не ведаю, не памятаю, колькі украінская праіснавала, відаць, не больш. І потым акупацыя. І вось мы перажываем цяпер той момент, калі нам у 91-м годзе незвычайнымі высілкамі удалося дасягнуць незалежнасці. Прывяду прыклады. Ні одна європейська країна, ну акрамя Польщі, ніхто з Заходньої Європи не підтримував білоруську і українську незалежність. Ніхто. Виказалися всі. Супроть незалежності. Це зафіксовано. Це зафіксовано в історії, зафіксовано в книгах Сергія Лавовчика, зафіксовано. Все виказувалися супроть, тому що всі були за Горбачова і думали, що буде демократична Росія. У них такі інфантильні мозги. Вони думали, що Орда може стати демократичною. І все були супроть. І що відбулося? І ми об'явили незалежність. І Білорусь, і Україна, і всі, як кажуть, окуповані республіки. Ніхто не слухав. Не слухав Буша старейшого, він приїхав у Київ і виступав там і казав, що треба підтримувати Горбачова і дав зрозуміти українцям, що він супроть української незалежності. Ми то добре пам'ятаємо, як це було. І тим не менш, незалежність була досягнута, створена. Що відбувається тепер? Україна у крові, Україна воює. З этой ордой Білорусь окупована,
Сотні тисяч білорусів, от ми тут з вами сидимо, і маримо про нашу незалежність змагання. І хто нас підтримує? Європа? Європа підтримує нас, білорусів. Ми дискриміновані во всій Європі. Навіть секонд-хенд одіння, підтримане з плеча європейця, заборонено продавати білорусам. Навіть туалетну паперу, поглядите, 7-й пакет санкцій. Народ виноватий у гэтым. Санкції. Санкції приведуть до того, до чого повинні були привести. Відбулося переразміркування майомості, переразміркування ринків, і вся білоруська промисловість, гандаль пішов в Росію. Ось що відбулося. Народу стало горше, а диктаторський режим, як був, так і існував, тільки пішов повністю під Російську імперію. И что вы поставили на колени Лукашенко? Реальность такая. 5% повышения ВУП за 24 год. Экономика процветает. Повышение зарплаты на 20%. Для чего ваши санкции? Только для своей политики. Своя политика, яка глядить так, що і знову вернеться, як було, буде русський газ, руська нафта, руська демократія, які не думають, переходний мосток в Білорусь, і вони будуть разом жити у комфорті, і так, як жили раніше. Я про гэта говорю, тому що ми повинні абсолютно твердо на гэта глядіти. За всю історію ніколи Західна Європа нас не підтримувала нашу незалежність. І тепер не випадково упершню Рада БНР про це сказала. Жню. Так от, коли ми хочемо свободи, глядим на українців, сподіваються тільки на себе. Воюють на смерть. Мы можем отстоять нашу незалежность и иметь, вернуть, только когда мы будем сподеваться на себе, когда мы будем солидарные, дружные, будем разуметь главные наши приоритеты. Свобода и незалежность. И заховать державу. Мы повинны заховать державу. Бо яна под оккупацией и под небезпекой. Это вступ. И поглядите, что отбывается зараз. Я отсочиваю всех этих троллей, отсочиваю агентуру, что в интернете, всюду, потому что 30 годов они працюють супротивно. Я вельми добре ведаю і особисто некоторых, и ведаю систему, як вони працюють. Так вот, теперь система пошла такая, что, обговориваясь разными словами, Раду БНР, початок нашей незалежности и 25 жнивень 91 года. Як быццам бы не існує нашої свободи, як быццам бы не було Народного фронту, як быццам бы не було гэтай могутнай боротьби. И это не просто замолчивание, а отповедные люди постоянно выходят, что называется, в эфир. Иде отповедная опрацовка. На Івонту Сур'єву, на Василя Быкова. Бо при Советах тільки був такий, забив його прозвище, в Москві сидів, він написав, що Быков літературний поліцей. Так вот теперь появились такие самые, я уже не кажу про свою физиономию. Иде агитация, иде пропаганда, ступорить основу нашей незалежности, основу нашего державного існування. А гэта Белорусская Народная Республика, и гэта Республика Беларусь 91 год, незалежно завоеванный Народным фронтом. Вот гэта выбивается. И тому, то, что тут сказала спадарня Касарина, наивеликший день были два великие дни в истории 20-го столетия. Это 18 год, 25 соковик, и 91 год, это 25 жнивень. Это наше великое национальное свято. Эта память повинна жить у наших сердцах увесь час, потому что, когда есть память, она дает шлях. Когда мы это памятаем, мы бачим будущее. Поэтому вельми важно про это ведать, обмениваться думками, знать
і допомагати самим собі. І ось, як це все було. Я постараюся коротше. 91 год. Почався путч у Москві. Рихтовали новий союзний договор. Гэта была страшная такая ситуація, бо коли б цей договор заключили, то фактично ми опинулися по мішку новим совєтським. Але гэта було б тільки де-факто. Як реально розвивалися події, думаю, нічого з цього не отрималося б. Але реакційні комуністи вельми наполохалися і створили ось цей путч 91-го року ГКЧП. ГКЧП провалилося, і основна наша задача була використати цей путч, слабину комуністів, заборонити комуністичну партію і створити незалежну Білорусь. Нас було у парламенті 8%, 27 депутатів Народного фронту. Весь парламент 345 особ, 90% комуністи. Комуністи підтримали ГКЧП. Особисто перший секретар ЦК був таким Малафеєв. Комуністи нас у дні, коли був спотикали у коридорах Верховного Совета и казали, ну что, ребята, скоро мы вас пух-пух. Конкретно, это говорил такий Николай Жебрак, это перший секретар Волковыского райкома партии. Историчная фигура, депутат. И ось по этой ситуации, когда путч почал валиться, нас 27 человек, все коммунисты, існує комуністична партія, їхня влада. І ми повинні що зробити? Задачу ми ставили заборонити КПСС, а вони ж провалилися. Це досягнути незалежності. Гэта рэч, якби, ну, калі лагічна пачаць думаць, яна не натуральная. Ну, немагчыма гэта зрабіць. А мы зрабілі. І ось чому я трошки опишу, як це все було, але я лічу, що відбувся суд Божий, так як був суд над Віслою, коли було, ну, страшна якась ситуація, йшла до армії Орда, Тухачевського, тут був повний, кажуть, не ведали, що робити, і тим не менш погнали москалів. І тепер, про це вже, от недавно було це свято, так от нечто подобне відбулося у нас. Одразу, коли путч почався, ми одразу рихтувалися, що він буде знищений, буде пораження, і рихтували законодавство. Ні день, ні ночь сидели в Верховном Совете, выходили из Верховного Совета, робили митинги, выступали на митингах, рихтовали законодавство. И когда путч провалился, мы вошли в Верховный Совет с червоно-белым стягом. Що ми повинні були робити в цій ситуації, коли їх більшіня, їхня влада, вони голосують, що ми повинні робити? Ми домовилися так, що використати момент, поки вони наполохані. Страх, у них був страшний страх, бо вони многие улезли в ВКЧП. Страх довго не буде, несколько днів. Потім пройде. Це один з таких моментів. Другий момент – опора на народ. Було сказано, как все, кто были там отпочинку, как приезжали в Минск. Народ помог, были на площади. И ось гэта вот борьба, и она, эта тактика дала вынік. Одразу, як ми вийшли в Верховний Совет, одразу сходу почався наступ. Треба було моцні виступи, погрози, тільки не фізичні, щоб їх привозити, щоб вони від страху не знали, куди діться. Це була продумана тактика. І вони справді сиділи, опустивши голови, колотилися від страху. Виносимо стяг на сцену. Голосування. Старшина Верховного Совета починає голосування. Починають голосувати, стяг не проходять, починають виступати.
Я тут же даю загад прибрати стяг, поставити. Ми відчували, що вони будуть робити так, як оцінити у апендикс, як нечто заболтати. Не треба, у нас головна задача – знищити вас і незалежність. Все. Тому добре, про стяг не говоримо. Забираємо стяг, становимо. Йдемо далі. Перше питання – зняти Дементєя. Дементєй – це старшина Верховного Совета. Він на землю чого ПЧП потримав. Він не повинен, коли ми його не здимемо, значить нічого не буде. Бо це задача номер один. Він улег у КЧП, він дозволяє Верховний Совет. І ми свою силу можемо показати тоді, коли ми його здимемо. Це треба було зробити обов'язково. Це довжилося півдня. І у кінці кінців поступово ми почали їх додушувати. Виступає генерал-космонавт Коваленок і об'являє: Владимир Коваленок, депутат Владимир Коваленок, оппозиция! Он был коммунистом, он был там. То есть он перебег на наш бок. Коммунисты это бачат. І другий був перший секретар Аршанського горкома КПСС, КПВ, Євген Грушкевич. Так само переходить на наш бок. Комуністи почали дрижати. І на площі почали організовувати Національну гвардію. І коли вже вони стояли рогом, що за Дементєя, тоді почали виступати, і тільки той Глушкевич, який був комуністом, сказав: слухайте, 2 години, коли до 2 годин ви не зробите те, що ми вам кажемо, ми покличемо народ, створимо Національну гвардію і будуть прийняти міри. І вони задрижали. Вот только так было, вот використати страх, тому що їх більше немає. І ніяких перемов, ніяких там обмірковань, нічого. І вони пробували так, і так, і так. Особливо їм допомагав Шушкевич. Бо перший, хто стояв супроти незалежності, це був Станислав Шушкевич. Це була велика проблема на цій сесії. І от додушили Дементєя таким чином, що він вже не знає, що робити. І тоді на сцену посунувся Малафеєв, старшиня ЦК КПВ, от той, який підтримав ВКЧП. Він був депутат Верховного Совета СССР і мав право присутничати у нас. І це був переломний момент, тому що, ну, тут людей, видать, немає, які жили при Советах, не ведают, що таке Советский Союз, і перший секретар ЦК. Это нечто після Бога, перше. Это все дрожали перед ним. Это абсолютная влада. Він себе відчував як бонс, это шоу. І от неделю все комуністи сидять, ну от йде їх лідер. Всі депутати, фронтовці і демократичний клуб кинулися. І вон! Ти забойця, ти зрадник, вон отсюда, не маєш права. І не дали йому виступити. Прогнали з трибуни. Ніхто не дотронувся. Это было особливо, не можно дотронуться. Як только дотронулся, ага, ну, разумеется, что может быть. Никто не дотронулся, а его прогнали. И когда прогнали, коммунисты дрогнули. И они убачили, что все, їхнього лідера, что робить. И тоді, після того, як його прогнали, потребуємо перепинок. Перепинок. И на перепинку мы подходим, там, с президиумом говорили, что решите питання з Дементєєм. Вот перепинок. Решить, и это решили. У час перепинка собрался президиум, а без решения ЦК, без решения того ж Малафеева, Дементєй сам не может пойти в отставку. Такая была система влади, что они его поставили, они повинны принять решение, ну что ж, надо вот. И вот после этой нарады подбегает до меня такой депутат Рацин, был горком, и кажет: ну, Станислав Ильич, не надо, не выступайте, дайте ему шанс выступить, все, мы все решили, все, идет, все. І я кажу: добре, коли ви вирішили, але ми зробимо певний ход так само. Ну і погодилися, що Малафеєв пойде на трибуну. Об'являють Малафеєва, а ми виходимо з зали. Мы выходим в зал. Это показать, что мы с вами не домовлялись. Мы выходим в зале. И Малафеев дает задний ход. Вот. Починаю говорить, что Компартия Беларуси выходит с КПСС.
должны собрать новый съезд, создать новую партию, мы поддерживаем независимость. И все, и он просто был раздушен. Після этого Дементей говорит о том, что они делают ставку. Дементея выгнали, Малафея уже ничто, знищений. І тоді ми їх починали вже добивати. Приходит Доминикевич, это старшина Совета Министров, показывает документ. Мы вот подготовили документ, посмотрите. А это документ об незалежности, политично-экономической незалежности БССР. Об маемости, об усім. Хороший документ, я кажу, окей, приймайте, ми його підтримали. І от на другий день, фактично то в перший день, відбувся такий перелом. Вельми тяжко було підійти до питання об знищенні заборони КПСС. Але коли Малафеєв уже здався позорним чином, притым його там ще виступи були такі, що приплескали. Выступила Синдзянова, каже, вы вышли на трибуну, извините, что я вам там не дал возможность выступить. Я думал, что вы хотите окончить жизнь самоубийством, как этот самый человек, который, так сказать, предал партию. Оказывается, вы только хотели сказать. Ну, такие вот были речи. Его пригвоздили Камчаткова. І тоді повстало питання, тоді ми ставили рубом, об забороні КПСС, Компартию Беларуси. Самая реакционная была группа у Верховном Совете, это так званые ветераны НКВД там, и так далее. При Горбачеве был такой закон, что инвалиды, там, по зроку, там, слепые, глухие, и они имели свои квоты в парламенте, их никто не выбирал. И они просто давали эти квоты. Так и вот эти ветераны НКВД, и они там поміж собой порались и дали квоту 30 особ. Вот. Это были вельми реакційні 30 голосов, больше, чем наша позиция. И вот, когда начали разбираться, як заборонить КПСС, высветлилось, что эта организация ветеранов незаконная, и она не зарегистрованная. Докладнее, она была зарегистрованная, а они не перерегистрировались в Минюсте. И их нема. Вы не депутаты по закону. У них, это теперь модное слово, был шок. Вот. Ну, викликали, был такий министр юстиции Дашук, он почал их там, значит, что ну, вот мы таки зарегистрировали, просто не дали информацию, там то. Можно было вступить в эту дискуссию. И несколько годин, так сказать, громить этих самых мы не стали дискутировать. Потому что это отход у бок. Это вот тая вот ситуация, когда можно отвести у бок, час губляется, и, кажуть, по сутности не договорки. Окей, пошли далее. Что высветляется далее? И далее высветляется, подняли документы КПСС и КПБ. И оказывается, что коммунистичная партия БССР, не имея своего статута и не зарегистрированная в Минюсте. Вы разумеете, что это такое? Это вы все друзья, которые вы здесь сидите, 345 человек, вы никто, вы не депутаты. І гэта, супраць гэтага нічога нельга было парадзіць. Чаму так было? Потому что реальной уладой в Советском Союзе была КПСС. Это вот там всякие там советы, там горсоветы, это все так, для визиру. И там же были коммунисты. Все пировало КПСС. Поскольку законов им не треба было, они все пировали, то ну, какая там розница? Никто не звертав увагу там, на статут, там, на всякий сенс. А тут сенс потребився. І от гэта їх так само добило Камчаткова. Ну і що? Ставимо питання на голосування об забороні КПСС. Малафей вже відмовився, що все. Найбільше обороняв, як супроть незалежності, обороняв Шушкевич. Ну, давайте, знаете что, давайте не, значит, вчасово, давайте не спинить діяльність КПСС, ми правильно спинить, а припинить. Мы не спорим, окей. Потому что ну, не забалтывайте, мы знаем, что мы робим.
Вот. Наступное, давайте вот часовое. Окей, давайте не будем смотреть. Нічого нема більш постійного, чим часове в такій ситуації. І таким чином заодно заборонили КПСС і заборонили комсомол. Хто голосував? Комуністи. Комуністична партія. Подняли ручки. Вот так мы их загнали в мешок. Им не было куда деваться. А на улице шуметь, греметь народ. И мы попросили, как то, что отбывается на сессии, на улице чули. Динамики были на улице, люди чули, что отбывается в Верховном Совете. Попросили, как с улицы, дали слово человеку, який там керовал профсоюзами. Дали трибуну, с улицы пришел человек и выступил, добро выступил. Кому в улице, она была у них, кажется, за спиной. И вот тут такий момент. Ми цудовно розуміли, що вони вельми наполохані, а вони повинні проголосувати. Коли ми перетиснем, вони розбегуться. Коли почалася бойка яка-нибудь, там мы ударили Малафеева, и почалось, все, они разбеглись, и никакой незалежности не имели. Была война. Разумеете? Тому это вельми важно было, я кажу, пройти по этой острии. Далее, мы створили керівництво маси, яка там стояла. Вот мы створили дружину, яка стояла кругом Дома Урада. И задача была такая, не допустить дальнейших варварских методов, как не били в окна. До меня подходит один с керівництва фронта, не буду казать, бо свою агентуру мы ведали, я не знаю кто, вот, и каже, что ну, вот тут есть уже что добиться, тут машину надо, вот ребята с МАЗа Ленина створили. Вы знаете, где сессия незалежности, мы говорили, а они тут будут Ленина стягивать. А уявляете, что такое? Вот почали громить Ленина, выскочили по этой, и они разбились в страну. И все, нема кому голосовать. Агентура тонко працювала на дураков, но это не пришло. Вот. Так вот, задача была таким чином, как заховать их на страші так, как они думать не могли, але как до них не докрануться, как они проголосовали. І ви на кадрах, коли тут будуть, не ведаю, коли будуть тут кадри, ви бачите, як наша дружина, вони йдуть там на лід, у ланцюгом ставши, не дають можливості, как люди їх подрапали там. Не давали можливості, тому що це могло привести до того, що вони розбіглись. Виходить один генерал и кажет, товарищи, вот сообщение только что на фронте, в площади фронт избил депутата Тихину. Шок. Слушайте, это провокация. Выступая Сергей Нагушик, каже, неправда, я вам скажу, что я это все бачив, ніхто нікого не збив, товарища Тихину просто обплевали. Ну, такий гумор. Это так и было. Вот. Але він був у полі наших дружинників, не давали йому, як його збили. Вот усього це було нами вельми добре продумано. Уся яка йшла сесія. Коли були які питання, я просто здивлявся. Розумієте, ну от яке питання треба тут же вирішити. Подходит до меня, один подходит, я кажу, так і так, домовилися, не можуть кожен давати свою пропанову. Коли ми приходимо, є старшиня опозиції, він вирішає. Робіть так, робіть так, робіть так, робіть гетак. І все, пішло як по маслу. Ну і нарешті підходимо до кінця. На самий кінець, Шушкевич був категорично супроти незалежності. Вот эта книжка «Сессия незалежности» – это надрукована сессия, стенограммы. Она тут продается, если кто понимает. Вот вы все убачите. Там все написано. И як кто себе поводил, что говорит. Так вот, незалежности ніякої не будет. Это жарт, это глупство. Вот тут он говорил это все. И все это на самый опошлый час было, и вот это выступание. Ну, тут все, будем заканчивать сессию. Ну, короче, как заканчивать? А головное питание про незалежность. Ну тут есть вот, вы настаиваете на своим питании, знаете, я тебе говорю, повозил.
У мяне было такое ўражанне, што ён проста не разумеў, што адбываецца. Ну, але это не так. Вот. І нарэшце ўсё ж такі прымусілі, таму што камуністы ўжо здаліся, прымусілі іх разбіраць это асноўнае пытанне. Кебіча сказаў, што падрыхтаваў эту сваю пастанову. Кебіч найбольш такі рацыянальна думаючы з іх усіх чалавек, ён бачыў, да чаго ідзе, ён ужо падрыхтаваўся і нас падтрымліваў. І ён выступіў з падтрымкай незалежнасці. Це вельмі важна, калі прэм'ер-міністр ужо пайшоў на наш бок. Вот. Таму пытанне такое ішло. Розныя былі выступы. Вельмі супраціўляліся, конечно, но нарэшце падышлі да галасавання. Падышлі да галасавання у выніку дыскусіі. Многія людзі там не згаджаліся, там камуністы. Словом, я адчуў духам, што можа і прагаласуюць за, але будзе шмат супраць. А так не можна, нам трэба аднагалосна. І от була певна непевність. Шушкевич каже, ну, ставим на голосування. І в апошнюю секунду я попросив слова, тут є мій виступ, і просто, як кажуть, ударив по этой российской демократии. Что по Ельцину, что вы не думаете, что в России будет демократичная краина. Это имперская краина, она будет проводить имперскую политику. И вы будете там, и там, и там, мы повинны так. И я выклал всю эту концепцию, про что мы теперь говорим. А они, коммунисты, боялись, потому что Ельцин уже выдал за заборону компартии, так само. И они боялись Ельцина, бо рыба была у пуху, как кажуть. Там уже арештовали ГКЧПистов, могли добраться до их. И тому для Ельцина далее был самый страшный. А они бачили, что Народный фронт, контактуя с Ельциным, и подтримуют Ельцина. И тут выступая старшиня Народного фронта и каже, что Ельцин такий самый империалист, как усе. Вы не маете сподівання в Россию. Мы повинны иметь незалежность, мы свою экономику, тогда мы только застанемся. Иначе нам ничего не будет. И это зворот до коммунистов, до всех. Вы разумеете? Мертвая тишина. И тут выскакивает один из их лидеров, таким очевидным был, может быть, другие секретарь Вагоновского обкама. Знаете, КПСС, знаете, я уже, может, забылся. И выступая с подтримкой, что треба поддержать Семена Станиславовича, действительно, если мы это не сделаем, то будет так и так, и так. И у их иных голов уже смешалось все. Все, у них просто отклеилось. Вот, их неформальный лидер, он был этой страны. И тут выскакивает товарищ Жебрак, той, який сказал, что, ребята, мы вас будем пух расстреливать. Товарищи, по-белорусски, что треба подтримать Семена Станиславовича, коли мы не будем незалежными, то мы будем северо-западным краем, Россия там такая. На протягу пару суток змінив своє міркання і виступив ентузіазмом незалежності. Той, який хотів нас розстрілювати. Це от тут усе є. Вот. І як ішла ця боротьба. Ну і я розказую шмат нюансів, коли там нас ні разу, хоча це було десятки разів, нас хотіли тягнути у апендикс. Ну, допустим, так сказати. Принять декларацию, конституционный закон о признании декларации конституционным законом. Это есть незалежность. О, Шушкевич там, ну, это жарт, это так не может быть, это не то, это, ну, его уже коммунисты не слушают. И тогда они пропонуют, товарищи, знаете что, давайте мы примем формулировку такую. Верховный Совет ставить задачу о поскорении декларации о суверенитете. Ну, серьезно. Тому кажуть, як это можно поскораться, надо читать. Вот. Но коли, скажем, мы были люди наивные, такие, как яны, так почали спрачаться, там, уже час дожить, а мы идем в аппендикс. Вот. Так вот, во всех этих волчьих ямах мы нигде не сподвигнулись. Мы были вельми одиные, и
старалися, так сказати, використати цей момент. І от удалося. Руками коммунистов заборонили коммунистическую партию, заборонили комсомол, приняли постанову, маемость компартии переходит у народное користання, от будинки компартії, все, переходять у народне користання, а горсовет слухає, а в горсовете наші фронтовці так само приймають рішення опечатувати КПСС, опечатывать домы, и тут же пошли опечатывать. Тот же, что соседи, уже пошли, кажется, опечатываться. Вот як спрацював Народний фронт. И послушайте, я вот это все вспоминаю, вот эту вот орду, якая сидит вот круглыми карками, ненавидит наших всех. И як мы их посекли, то это не суд. Это суд не над Вислой, а суд у Минска. Вот что отбылось. Вот. Ну і вже в опошній період Шушкевич побачив, що ну що ж, здався, от, і призначає голосування. Значить, вынік этого виступу, коли я этого Єльцина, эту русскую демократию показав комуністам, що не сподівайтеся на них. І дав їм зрозуміти, що у этом сенсі ми з вами якби союзники, ми одні білоруси. У нас одна держава. Мы этнично отбитые. По сведомости, до них это дошло. И вот голосование. Одноголосно. Одноголосно. Стремался, не, одноголосно. Не голосовало 9 человек. 9 человек не голосовало, остальные одноголосно проголосовали о 20 годин 12 хвилин. 25-го строковика. Жнивня. Ну, все равно, 25-го строковика так само важно. Добре, жнивня. Ну и вот мы выходим на площадь, народ палит газеты, спевает, обнимается, целуется. И ведаете, что вот я в житті нічого подобного не відчував. Такое отчувание, что из Верховного Совета вышел у некий другой свет. А он же не сменился, он тот самый, поэтому тот самый. Я такое отчувание, что это все другое уже, что нечто совсем другое. Садовский взбился там на трибуну там, и спевая самозабвенно три дороженьки. Все там, кто может, подпевают на площадь. И вот после этого Садовский сказал, что вот это цель життя, что вот для этого мы были исторично счастливыми. Это я чему привожу, потому что другие сказал, Сергей Наумович, что для этого варто было жить, а потом можно и помереть. И я так думаю. Знаете, мы одноколо думали, что мы сделали тое, для чего варто было жить. Вот. Вот так, ну это через мое непосредственное удел, через мое отчувание, то, что я вам рассказываю, частково, потому что там вельми шмат усього було вельми цікавого, от, і вельми повчального для будучих поколінь. Але саме тяжкий орешок для їх, для заходніх інфантилів, він є орешок і буде. И они не могут зрозуміти, як можуть 27 чоловік перемогти 345. Їхніми голосами. Ніхто комуністів не зрозумів. Бо їхні парламенти демократичні не працюють в другій системі. Не розуміють цієї ситуації. І до сьогоднішнього дня не знають з їх голод. Вони не розуміли, я пам'ятаю, в Парижі говорив з намісником міністра заміжних справ. Я ему кажу, что Лукашенко стал не в Москве. Демократические выборы. Они не могут это разуметь. Они не могут разуметь нашей политики. Так вот, это, что отбылось у Верховном Совете 24-25 жнивня 1991 года, этот суд у Минска, этот суд Боски. Вот. И мы, кажется, в этом суде играли ту роль, яку играли войски Булата Луховича и польские войски у
борьбе с российской ордой в 20-го году. Вот так далась нам наша незалежность. Ну и, конечно, громадство не поспевало. Мы были авангардом. И те люди, які нас підтримували, це так само був авангард. Коммунисты заховали владу реальную. Они уже не были коммунистами. Но они были реально в владе. У горкомкамов, экономика, и все. Кебич остался совет министров. Вся влада была у них, войско, милиция, все было под их руками. И копило им 3 годов. Кебич первый пришел на супрацовництво с Москвой, как подрихтовать своего агента, Валет, был такий Валет, зависть Лукашенко, і зробити вот той переворот, який довжиться вже 30 років. Тому, думаючи от над тим, що я в початку казав, звісно, геополітично ми маємо таку ситуацію, що супроть нас і Орда, і Запад. Ну, есть там подтримка у Польши, конечно, у нас хорошие відносини с Украиной, и все, але Украина так само под прессом. И другое питання, на протягу всей этой истории борьбы русская Орда вынищала физично лепших людей. Не только поэтов, письменников, там, а увогуле навіть селян. И вот это вынищение в кожному поколении, і потім, що яны, ну нічого у них не отримується, як кажуть. Ну, ведаємо, як у Росії, що відбувається. А от пропаганда отримується. Вот пропаганда отримується. Настільки липкая, настільки лживая, настільки гнусная, она залазить у подкорку. Я уже не кажу про Мордву, про Чувашову, про Башкирию, куди, і маса нации этносвяты просто зникли, они стали русскими. Такие бураты. Вот эта пропаганда, и она основана на лжи, это вельми моцная зброя Российской Федерации. И она існувала увесь час. Она допрацованная до досконалости. И мы бачимо, что в информационном сенсе ни Европа, ніхто не може нічого протиставити. Это і вже, а коли ви слухаєте тих російців, звичайних, от вони тепер курс, що вони там говорять, то ми думаємо, що їх мозги поїхали, їх не управлені вот этой пропагандой. І от це треба нам розуміти, що найвеликша зброя – це хвостня, це пропаганда, якая сыграла фатальную роль за часы Советского Союза. Нам просто не хапало народу подтримки. Потому что авангард воевал, авангард здобыл незалежность, а остальные люди еще были под уплывом этой пропаганды. И когда полки были пустые в магазинах, и все, потому что такая политика проводилась, выводи коммунистов, то з'являється чоловік, який їм каже, що я вам дам по телевізору, я вам дам по холодильнику, вернем Советский Союз, все буде, і люди повірять. Вот такі висновки з цієї історії, яку я хотів вам розказати. І повторяю, що ця історія є нашим гонором, ми повинні її ведати, берегти і ті ідеали, які були в 1891 році, повинні освітляти нам шлях. Ми доможемо все свого. Обов'язково. Білорусь ніде не зникне. Тільки ми повинні пройти якщо тяжкий шлях. Але ми переможемо, тому що такі перемоги були за нами і будуть напереді. І нарешті, як кончиться Орда, то кончиться це все. Живе Білорусь! Живе! Дякую знову Христові. Своє привітання, одне слово для нашої зустрічі записав депутат Незалежності Сергій Наумчик. Прошу поставити запис.
Вітаю вас, дорогі сябры. Дзякую за тое, што вы выявілі цікаўнасць да гэтай вельмі важнай падзеі ў гісторыі Беларусі да 25 жніўня 91 года, дня абвяшчэння незалежнасці Беларусі. Вакол здабыцця незалежнасці існуе, я вось так назіраю ўжо многія гады, адзін міф, пра які я пазней больш падрабязна скажу, як яго ацэньваю, зараз проста назову. Беларусам незалежнасць упала з неба. 24 жніўня мы сабраліся. Як вы думаеце, колькі пытанняў унес Прэзідыум Верхоўнага Савета на сесію? Вуснамі Станіслава Станіславовича Шушкевича, першага намесніка старшыні, Прэзідыум вынес два пытання. Першае аб бягучым моманце і другое аб праекце саюзнага даговора. Мы ж, апозіцыя БНФ, зрабілі больш 20 законопроектаў, і мы вынеслі спачатку папярэдне вось зварот Пазняка з рэзалюцыі Дземянцея з просьбай уключыць у павестку дня пытанні, у тым ліку вось аб наданні канстытуцыйнага статусу дэкларацыі аб суверэнітэце Беларусі, значыць, і мы зрабілі так, што вось на сесію гэтыя дэпутаты атрымалі все гэтыя законопроекты. Мы зрабілі і вынеслі гэта на сесію, і вось жа зноў той міф, што Шушкевич змагаўся за незалежнасць. Шушкевич Станіслав Станіславович ад імя Прэзідыума Верхоўнага Савета на сесіі незалежнасці ў першы дзень 24 жніўня 91 года даказваў, што наданне дэкларацыі аб суверэнітэце просто не патрэбна, калі так, каротка сказаць. І нерэальна, і не патрэбна. І калі вы пачытаеце вось гэтую кніжку, што Пазняк выдаў, стэнаграмы, каментары сесія незалежнасці, вы просто ў гэтым пераканаецеся. Я прапусціў вельмі важны момант, калі мы сагналі Малафеева з трыбуны, але я думаю, што мае калегі ўжо расказалі пра гэта. І пасля Малафеев быў першы сакратар ЦК КПБ. Это вот пасада, якую раней Машэраў займаў, там Слінькоў, Сакалоў, бог і воінскі начальнік. Это было все роўна, як бы, уявіце сабе, всенародны сходы, тут вырываецца група 20 дэпутатаў і зганяе Лукашэнку з трыбуны, і Лукашенко, як пабіта сабака, ідзе, прабачце за параўнанне, сам люблю сабаку, мяне сабака, але такое в галаву прыйшло. Словом, ён ідзе, панырыўшы галаву, все. Гэта канец тэмы. Палітычна гэта смерць. Это смерць на вачах тваіх же, так сказаць, васалаў. Вот это вот адбылося з Малафеевым. У іх быў просто псіхалагічны шок. І вот тады я шмат расказваю і пісаў пра гэты эпізод. Встаў Пазняк, падышоў да мікрафона. І вот гэта была тая прамова, якая адбывалася ў абсалютнай цішыні, у поўнай цішыні. І ён гаварыў абсалютна не тое, чаго ад яго чакалі. Все чакалі, што ён, як многія іншыя, будзе хваліць, аддаваць там пець асану Ельцыну, які перамог ГКЧПістаў, там і гэтак далей, бэсціць камуністаў. Пазняк сказаў, што вы не думаеце, што калі зараз там Ельцын перамог Гарбачова, дык будзе дэмакратыя і будзе лёгка. Нічога не будзе. Ельцын чалавек-танк. Ён будзе давіць магутна і раздавіць усіх. Ён будзе праводзіць свае імперскія інтарэсы тут. Можа быць, калі б Пазняк рыхтаваўся да гэтай прамовы, ён бы, можа быць, фразу імперскія інтарэсы не казаў, бо для іх якраз такі, для гэтай большасці нашых дэпутатаў, імперскія інтарэсы яны былі каштоўнымі. Але выступ быў экспромтам.
І гэта прайшло. Это, так сказать, тут галоўнае, што яму ўдалося спалохаць іх. І ён сказаў, што ён не бэсціў камуністаў, як ад яго чакалі, сказаў, што мы тут все беларусы. Нам зараз, у нас гістарычны шанец, мы павінны саміх, якіх мы бы там поглядаў не прытрымліваліся палітычных, быць гаспадарамі на сваёй зямлі. Я вас прашу, давайте не страцім гэты шанс. Я, конечно, вельмі так спрашчаю. Таксама можна пачытаць у маёй кніжцы 91, я цалкам там цытую і ў сесіі незалежнасці. І тады выступіў Кебіч і сказаў, што я падтрымліваю все тое, што сказаў Зенон Станіславіч, больш за тое. Зараз я меў размову з адным з кіраўнікоў Расійскай Федэрацыі. Цяжкія людзі, ні пра штосьці з імі дамовіцца будзе вельмі цяжка. І адбылося галасаванне, і большасць прагаласавала, канстытуцыйная большасць прагаласавала за наданне дэкларацыі статусу канстытуцыйнай сілы. Вось яшчэ што, ўжо, прабачце, вот цікавы дакумент. Гэта на наступны дзень, 26, прыпынілі дзейнасць КПБ КПСС. На наступны дзень Валік Голубеў, Сергей Антончык, я пайшлі ў будынак ЦК, які мусіў быць апячатаны, паглядзець, і нам сказаў міліцыянер, што вот там на 5-м паверсе у кабінеце першага сакратара ЦК, это былы машэраўскі кабінет, так сказаць. Які машэраўскі, это яшчэ там Мазуров сидзеў, это вот каля таго кабінета Якуб Колыш чакаў 12 гадзінаў з лістом абароны беларускай мовы, не дачакаўся прома першага сакратара, вярнуўся дамоў і памёр, сэрца не вытрымала. Мы падымаемся на гэты 5-й паверх, заходзім в гэты кабінет, і тое, што мы пабачылі, вот склалі акт. Акт сёння 26.08.91 нами, народными депутатами БССР С. Навумчиком, В. Голубевым и С. Антончиком у кабінеце першага сакратара ЦК КПБ, цяпер прыпынены, засведчана, што ў ім у 17:00 знаходзіліся грамадзяне Малафеев, это першы ЦК, Зеляндовскі, сакратар ЦК, Кухарчук, Савастенко працавалі над зваротам. Тэлефоны адзін урадавай сувязі працавалі, народныя депутаты. Я памятаю, што яшчэ Малафеев абурыўся, як што мы не маем права падрыхтаваць, так сказать, зварот да наших аднапартыйцаў. Мы кажам, чаму не маеце? Любыя грамадзяне, вот, калі ласка, сквер насупраць, там лавачкі, можете насвіслаць, пайсці там віна бутэльку взять, сесці, без пытанняў, але не в гэтым кабінеце, он зараз не ваш. Кампартыі няма, все, забудьте. Я толькі вот што хочу сказаць, што у прынцыпе вось тое, што я зараз вам паказаў, і пазнякі, я і іншыя некаторыя дэпутаты, мы пра гэта казалі, штосьці мы публікавалі, штосьці мы яшчэ надрукуем, але ў прынцыпе асноўная канва падзеяў, яна вядомая. І калі я сёння чую там ад 20гадовага хлопца ці дзяўчыны, што беларусам звалілася з неба незалежнасць, гэта я магу зразумець. Ім не было дзе знайсці інфармацыю, хаця што значыць не было. Некалькі клікаў в інтэрнэце, это ж не 70-е гады, так, калі інтэрнэта не было, ці 80-е. Некалькі клікаў в інтэрнэце і чытай абсалютную інфармацыю. Але калі так гавораць журналісты, палітыкі, пісьменнікі, палітолагі, каментатары, я прыходжу да высновы, што гэта не выпадкова. Гэта не выпадкова, это імкненне сцерці сапраўдную гісторыю з народнай памяці, паказаць, што беларусы ні на што не здольныя, паказаць, што все, што яны атрымалі, у тым ліку і незалежнасць, гэта з Масквы, таму пра незалежнасць гавораць у кантэксце Віскулёў. Хаця Віскулі ўсяго толькі паставілі кропку в існаванні імперыі. Беларусь ужо была незалежная з 25 жніўня. Існаваў фармальна Савецкі Саюз. Я не прыменшваю значнасць пагаднення, але незалежнасць была здабыта 25 жніўня. І гэта, конечно, даволі подлы ўчынак. Але мы ведаем, што так ці інакш, правда пераможа. Вот як казаў Васіль Владимирович Быкаў, правда пераможа. Таму віншую вас, прабачце, што, можа быць, задоўга, гаварыў, шкадую, што не жыўцом,
там сярод вас прысутнічаю. Всяго вам добрага і жыве Беларусь! Пропонуем вашій увазі відеозварот депутата Незалежності Юрія Беленького. Вітаю, шановне господарство, со святом, з Днем обновления незалежности Республики Беларусь. 25 жнивня 1991 года Верховный Совет Республики Беларусь 12 скликання надал Декларации об незалежности Республики Беларусь статус конституційного закона. Юридично Беларусь стала незалежной. Сённяшнее молодое поколение сприймають незалежність нашої країни як даденість, як само собою розуміється, і навіть многі не уявляють, що могло бути інакше. На жаль, могло бути інакше і могло бути вельми трагічно, коли б не було у той час у Білорусі людей, які розуміли політичні процеси, які б мали політичну волю, жадання і працездольність робити все, щоб Білорусь стала незалежною. У 1988 году Зенон Пазняк публічно заявив, що Білорусь мусить бути незалежною і йде до незалежності. Я помню реакцію тоді з боку комуністичних уладів, крайне негативна, ворожа. Але я помню і реакцію так само наших прихильників незалежності, які многі з них казали, що ще зарано про це казати, що не прийшов час, що громадство не готове. І потім події показали, що наколькі своєчасово це було сказано. Бо коли б не було сказано, це було б громадство хоча б психологічно, інформаційно готове до того, що треба домогтися незалежності нашої держави. Я нагадаю, у 1988 году Белорусский народный фронт организовал дяды. 30 кастрычника 1988 года собрались белорусы каля усходних могилок. Впершыню был подняты, впершыню за многие годы был подняты наш святый бел-червоно-белый стяг. Многие люди, многие, абсолютная большасць, тады упершыню даведалася пра існаванне гэтага сцяга. Потым былі публікацыі, якія расказвалі і пра нашу незалежнасць День воли 1918 года. И самое, может быть, важное у этой вот плыни падзей было тое, что створаны быў Беларускі народны фронт, які актыўна уключыўся у палітычнае змаганне за незалежнасць. Былі тады выборы у Верховный Совет БССР. Белорусский народный фронт змагаўся. Ясно, что нас туды не пускали в Верховный Совет, але тым не менш была створана группа каля 30 человек, оппозиция в Верховном Совете. И на першым же паседжанні, калі арганізацыйна, так бы мовіць, мы оформлялись, это паседжанне адбывалася у чырвоным касцёле у Менску. Тады Зенон Пазняк сказаў такую фразу, што Беларусь ідзе да незалежнасці і нам трэба пачаць працу над заканадаўчымі актамі, якія б сцвердзілі гэтую незалежнасць. Нават у Верховным Савеце 12 скліканні сярод сябраў апазіцыі тады неадназначна было ўспрынята. Я проста нагадваю, каб людзі разумелі гістарычны кантэкст, як тады гэта было. І тым не менш, была прынята дэкларацыя аб незалежнасці 27 ліпеня 90-го года. Вельмі важны этап. Камуністы, прымаючы дэкларацыю, ставілі свае мэты. Яны думалі, што вот зарабіць такі кульбіт і потым з гэтай дэкларацыі аднавіць новую імперію, новы Савецкі Саюз, як яны тады казалі, абноўлены. Мы бачылі у гэтым свой шлях, этап. І вот калі здарылася гістарычная такая магчымасць пасля правала ГКЧП, мы гэтую магчымасць скарысталі. Я нагадаю словы Зенона Пазняка, якія я запомню на ўсё жыццё і вельмі важнае, я думаю, для разумення сітуацыі. Тады на плошчы, калі на плошчы перад Верховным Советом, на плошчы незалежнасці, мы
собрались, выступали депутаты от оппозиции. И вот слово Зіновія Позняка, но сказано не публично, там, коли микрофона, а так вот сярод нас, что история дала нам 3 дні. Вот у гэтыя 3 дні вырашым пытанне незалежнасці, будзем незалежны, не дык не. І наколькі это было праўдзіва, бо мы настояли, каб была сабрана нечарговая сессия Верховного Совета. Бо были такие, казали, ну вот все, ГКЧП там ляснуло, свобода, все там. Оказалось, наколькі это все не так. І вось была абрана правильная стратегія, не буду уже подробязно про это казаць, много было написано, сказано. І увечары, пасля 8 гадзін вечара, 25 жніўня, Верховны Совет 12 склікання надае статус Конституційного закону Декларації об незалежности. Беларусь незалежная, мы выходим на площадь, мы счастливы. Шмат про это было сказано, но это почуццё, счастье, разумение, которое у нас было, что было зроблено, і оно, ну, назаўжды это на все жыццё, інакш, напэўна, быць і не магло. І вот сёння, калі Беларусь перажывае цяжкія часы, калі у Беларусі уладу мае чужы прамаскоўскі, варожы беларускай нацыі, беларускай дзяржаве рэжым, трэба памятаць, тады нам не было лягчэй. Тады была палітычная воля дамагчыся незалежнасць, і была праца, вельмі цяжкая праца, каб гэта было здзейснена. І сёння я вельмі аптымістычна гляджу ўперад. Я разумею, што тэндэнцыя ідзе туды, куды яна павінна ісці. Беларусь будзе вольнай, незалежнай, дэмакратычнай дзяржавай, беларускай дзяржавай. Але трэба кожнаму з нас спрычыніцца да гэтай справы, каб палітычная воля дамагчыся сапраўды незалежнай беларускай Беларусі, яна была рэалізавана. Для гэтага трэба штодзённая праца кожнага з нас, шаноўныя беларусы. Я упэўнены, што недалёкі той дзень, калі сапраўды мы у нашай роднай, мілай нам краіне, Беларусі, на плошчы незалежнасці збярэмся і выгукнем во все наши груди моцно: «Живе Беларусь!» Живе, дорогие белорусы, наша родная Беларусь, со святом. Всего вам доброго. Живе Беларусь! Живе! Господарство, зараз пропоную вашій увазі секцію читання віршів білоруських поетів, класиків і сучасників. Запрошую на сцену Олега Лазовського. Григор Барадулін, мы. Пакуль мы все яшчэ сабе належым і самі на зямлі бацькоў пануем, пакуль не б'ем чалом суседскім вежам, бо вежу белую сваю шануем, пакуль не душым горла думкам свежым, і хмарачосы подласці руйнуем, і старцамі па свеце не начлежым, і вольных незайздростліва раўнуем, мы незалежныя. Владимир Жылка, менш. Яго ў зямлі знайшоў маёй разлогай, а ручы прадзенага вузкі загон. Вясёлым звонам аказаўся ён, калі чапіў канцом майго нарога. Абцёр побожнае ж у часу благога, і заблішчэў старых стагоддзяў сон, і надпіс на клінку, нібы закон, да рэшты бой, зірнуў загадам строга. І вось няма нясмеласці, разваг, для сэрца вернага чужынцам страх. Радзімы схоў, вартуйце, маткі, сёстры, я з грамадой іду па шчасце нам. Мой меч зіхціць непераможны, остры, змагуся сам, дык сотням перадам. Зенон, зброя.
И светлый день, и темна ночь. Як след у след одна дорога, на канаваный пераслед скалыски родный от порога. Нам бы разом пройсці гэты шлях, толькі б разам усім, каб ніхто не памёр у самоце, але вожжы зернём. Хтось ідзе па касцёх, удае, што святы, той шукае брыдоту ў цноце. Гэты здаў маскалям мачында, залатыя святыя клейноты, прадаецца з душой за халуйскае месца пад плот. Як запыніць арду, што распаўзаецца, як ноч па нашых гонях, як цемру зваяваць, калі ў пустэчы душы. Пойдзем жа, сябра, у пачатак, у беларускі біты шлях, дзе прамаўляе наш вечны і любімы Бог, дзе чакаецца нас вострая зброя, дзе чакаюць нас моцныя коні. Шкода мне, што я ўжо не юнак. Пагуляў бы пад посвіст пагоні. Зброя — слова, і зброя — меч. Укладаймо у руки і ў голову, і наперад. Жыве Беларусь! Слава! Слава народным героям! Дякую Олегу Лазовському за чудовне читання. А зараз запрошуємо Юлію Шевчук. Максим Танк. Калі няма на свеце маёй мовы, майго народа і мяне самога, дык для каго будуеце, панове, канцляры, катоўні і астрогі? Супраць каго рыхтуеце расправы і шыбеніцы ўзносіце пад хмары? Штодня арганізуеце аблавы і ўсіх мабілізуеце жандараў. Супроць каго рыхтуеце вы змовы з прадажнымі і з юдамі і Богам? Калі няма на свеце маёй мовы, майго народа і мяне самога. Ларыса Генюш, не прашу я ў вас дапамогі. Слабым дапамогі не даць. Сама я гора за рогі порою умею браць. Натура у мяне такая. Других заслонять собой. С чола моего пот стякае, не ваш, але мой гэта бой. Мацней заціскаю зубы, нязвучана адступаць. Хто край свой бязмерна любіць, той мусіць перамагаць. Звіняць кайданы на запясцях, пакутны праходжу шлях, замагацца за праўду, шчасце, змагацца за волю, не страх. Калі стане злога за многа, адчай пракрадзецца ў душу. Я папрашу дапамогі, пакуль я яе не прашу. Владимир Караткевич. Быў, ёсць, буду. Таму што заўжды, як пракляты, жыву бяздоннай трывогай. Таму што сэрца маё распята за ўсё мільярды двуногіх. За ўсіх, хто ўздымае цяжкія разоры, хто ў гарачым пекле металу, за ўсіх, хто змагаецца з небам і морам, за жывых і за тых, што сканалі, за ўсіх, хто крывёю піша ў нязгодзе з рабства подлай дарогай, хто за край свой родны, за ўсе народы паўстане нават на Бога, за ўсіх, хто курчыцца ў полымі вёсак, хто ратуе краіну ад краху, за ўсіх, хто бясстрашна глядзіць у нябёсы з барыкады, з пушчы і з плахі, хто за смерцю гаворыць з вока на вока, з яе усмешкаю ветлай і ўсё ж узводзіць нясцерпна далёкі храм наш, агульны і светлы.
А калі ён горда дазяе ў зеніце, непарушны ўзнясецца ў неба, вы з распятага сэрца кроплю возьміце, апошнюю. Болей не трэба. І няхай у нас боку, недзе на ганку, дагарае, дзяцей не страшыць. На граніце любові, на граніце світанку, на граніце велічы вашай. Запрашаем да чытання вершаў спадарыню Галіну Пазняк. Янка Купала, не пужайся, что здрадные хмары небо услали с конца до конца, что своя темнота внесла чары. Закружился груган над папаром. Яшчэ прыйдзе весна. Не пужайся, что лист пожелтелый, лес скидая с конца до конца, да и не чуть птушек певчих день целый. Прошмыне только заяц несмелый. Яшчэ прыйдзе весна. Не пужайся, что бедная нива опустела с конца до конца, что мужицкой рукой несчастливой неужонная скончена нива. Яшчэ прыйдзе весна. Не пужайся, что вольные силы путах дремлют с конца до конца, что насильство уже правду сдушило, что смерть густо копая могилы. Яшчэ прыйдзе весна, яшчэ прыйдзе. Его голос. Силачом стоит дуб разложистый, издалек видать пышный верх его, а унизе под ей днем он котится, сребром стужкой побивается, у ногах трава низко стелется, а кругом лежит травянистый луг. У глыб земли увайшли корени его, крепко дуб стоит, не ворушится, так размашисто пораскиданы во все стороны лапы крепкие. Комель, слуп, скала, дыша силою, а в гору зернешь, шатко валится. Душ ты, дух старый, сын веков сивых, много бурт изнес на веку своим, налетал вихор с навальницею, да не гнулся ты перед буром. Эх ты, дух старый, вартовник лугов, отдае твой шум спевом, музыкой. А об чым шумишь и про что пеешь? Про то ведают ветры вольные, что ведут с тобой мову сталую в летний добрый час. А в осень я подслухаю этот шум листовый, из их гуторки песня сложится. Леонид Бранчак. Як ручаёк лясны, у ранішняй цішы, звініць і ўдаль плыве, як пошук спелай нівы, як зорны перазвон, мелодыя душы, маёй айчынны спеў, высокі, праўдзівы. Ты бабуліна казка, ты матуліна ласка, ты галючая краска, ты ад болю замол. Хлеб на чистым обрусе, храм, где Богу молюся. Ты душа Беларуси, белорусская мова. Дякую, Галина Федоровна. Зараз для нас прочитає свої вірші Зіно Станіславович. Я почитаю три коротенькие вершики с 83-го года, когда я их писал в стол. И друковать было немаршимо.
Ну, думаю, може не буде зрозуміло, тому що тут некая своя символіка трошки, свій подтекст. Ну, не поспробую. ЦК, значить, Центральний комітет. Довгий коридор, усланий червоним родном синтетичним. І двері з червоного дерева, паркет, гобелени, кондиціонери. А дух не был в труне, и тишина могильная. Эх, заспеваю я песню народную. Эй! Повылазили мертвяки с шмарованных дверей, и лютко глядят на меня губы стявши. А я же еще не спевал, только думал запеть хворованный. Где тут выход, можно зачинить? Древи продків. Я прийшов в ліс, де росли древи моїх продків. Кашлаті ялини і сосни, світлої берези. Добре говорить з ними, ніби з дядами. Чую раптом чужі голоси в заповідних містинах, чую сміх нахабний, уявляю їх п'яні очі і круглі карті, обличчя ніби мішені. І як спружина імкнеться до зброї рука. Тільки не було в мене ніякої зброї, окрім чекання. Коли з любов'ю йшов в ліс, заросли древи моїх продків. Розмова з маленьким чоловіком. Спитав мене хлопчик, глядячи в очі, що любиш ти, дядька, якую пору? В осінь чи лето, весну чи зиму? Добре все, дорогий мой хлопчинка, коли у житті є сенс, коли вольний народ, коли в серці любов. Без сенсу пусто, без волі тяжко, без любові горка. Але яка любов без волі, яка воля без сенсу, і який сенс без любові? З великим гонором запрошую на эту сцену музику, співака, етнографа, справжнього рухливця на ниві білоруської традиції Сержука Довбушева. Вітайте його. Дунаю, Дунаю, там моє тихо едешь, а я ко мне Дунаю, вот середку нести. На мне на Дунаю, три шалони вернусь, а в одну шалоночку не дерзнусь. В другую шалоночку малые цепляют, а в третью шалоночку девчата плачут. Не дерзнуть,
во войну чують, малые цепляють, на войну идут, малые цепляють, на войну идут, дівчата плачуть, що пали для Русь. Широко День незалежности Украины, сегодня День незалежности нашей. Я хочу песню заспевать лірніцю. Так само лірницька традиція вельми зв'язувала нас разом як два народи. І лірники українські приходили в гості до білоруських лірників, ділилися піснями. І піснями вельми так до серця. Чорна рина. Чорна риля і зорана, чорна риля і зорана, ще й кулями засіяна, ще й кулями засіяна. Лежить козак на купині, лежить козак на купині, і тайкою личко крите, і тайкою личко крите. Нема кому задзвонити, нема кому задзвонити, ще свічечку запалити, ще свічечку запалити. Для песни авторские, ну, я думаю, больше. Так, при нагоде спеваю песню Леша Владимира Короткевича «Дороги». Дороги, дороги по всей земле моей будут устом нога. Дороги, ты до действий за мной, ухеткий невыносный шлях, невыносный шлях. Плывет далек, ляжет руля, и лоши светятся волков. Таких же волосов, как я, моих зябров, моих братов. Дороги, дороги у всей земли моей будут истомленных ногах. Дороги, дороги у всей земли моей, у всей земли моей. И может я, что мне живут свой век и добрых кров, скала не владять на меня, а листи больше на зверов. Взять не могу тебе я в бой, отдать морозу и огню, отдячить лихом за любовь, ненавистью за добрыню. Дороги, дороги
все земли мое. Будут истории на дороги, дороги, дороги. Мікрофон тримай, але сяду трошки далі, щоб не так гучно було, тому що наступна пісня вельми гучна, на вірш Анатолія Сиса. В принципі, про все, що там і ми казали, і думаємо, і розважаємо. А то питання Кольки. Кольки нашей крови реки сплавили в море, кольки нашего воду убрали в разоры. Кольки наше счастье лиходеи раскрали, кольки наших каханок полонянками стали, кольки нашей любови не спознала родима, кольки воев сынов не шатала родина. Кольки нашей крови реки сплавили в море, кольки нашего воду убрали разоры. Кольки, свою кровь надо тратить, за детей кого плакать, не стоит слез у матери. Кольки, напомни о себе управе, шановать свое место на червоной лаве. Зараз ми там така кожна пісня, з якою там завершаємо виступ, тому що зависає питання. Але закінчу цю пісню, яку я люблю співати, разом з вами заспіваємо. А де ж ти, ваяри? А де ж ти, я, ваяри, що со мною ходили в Крим, що со мною ходили в Крим, а де ж ти, я, мячи, що страшно не висячи. Що страшно не висячи. Не отсидишься нигде, злого стальна на свете. Знову стальна на свете. Потягнуться в добру, да зради ворогу. Зради ворогу. Коні копи дані б'ють, валярови даня судьби. Буде за мною битва, буде вольною Литва. Буде вольною Литва, а як скончимо війна вас, будем піти гулять. Будем піти гулять. Живе Білорусь! Из-под горки, из-под крутое вышел лаер молодой, левой, правой, тяленой да бравой, вышел майор молодой, вышел майор молодой, не женатый холостой, левой, правой, тяленой да бравой, не женатый
шаблю под рукой, левой, правой, зеленой дубравой, держит шаблю под рукой. Ой, ты шабелька моя, воронила ты мяне, левой, правой, зеленой дубравой, воронила ты мяне, воронила ты мяне, чужой дальней стороны, левой, правой, зеленой дубравой, чужой дальней стороне. Чужой дальней стороне, на проклятая на войне, левой, правой, зеленой дубравой, на проклятая на войне. У кожної нації своя адрозная дорога до незалежності. Так казав Василь Владимирович Быков. І сапраўды, Беларусь здобула свою незалежність на наступний день після того, як незалежність здобула, адвоювала Україна. 24 жнивня 1991 года, 24 серпня. Давайте привітаємо Україну з Днем Незалежності. Слава Україні! Похожая мова.
розпочати нашу святочну імпрезу. Подрихтуйтеся, скажіть ласка, до виконання духовного гімну Білорусі «Могутний Боже». Могутный Боже, владарцу света, великих солнцев и сердц малых, над Белорусей, тихо и ветлой, рассыпь ранений своей хвалы. Дай спору, братья, что темной шерой на густу хлеба народный край повару силу и величь веры у нашу правду упрышлась дай урадливость житнёвым миром учинкам нам.